enw fi di Mari, dwi'n astudio Cymraeg a Hanes. Laurie Jones yw enw fi, dwi'n astudio Deurydd Iaith yn Aberystwyth. Mara Jones dwi, a dwi'n astudio Cymraeg Proffesiynol yn Prifysgol Aberystwyth. Peidio mynd i siopa'n fwyd pan ti'n llwgu a gwneud bwlc mawr o fwyd efo ffrindiau. Prynu NUS card a da chi'n gallu cael arbed arian yn siopa. A mae'n costio chydig o bres, ond da chi'n neud o'n normal di'n amser. Prynu railcard, mi ydych chi'n gofod prynu fo, ond os ydych chi'n trafeilio lot, mi ydych chi'n arbed andros o lot bres efo fo. A mae'n handi iawn os ydych chi eisiau mynd adra neu os ydych chi eisiau trafeilio i weld eich ffrindiau. Helo, Laura Lewis dwi a dwi'n astudio Cymraeg a Hanes yn Brifysgol Aberystwyth. Benw yw Lois, dwi'n astudio'r gyfraith. Enw fi yw Rhys Evans, dwi'n astudio Daearyddiaeth. Helo, enw fi di Owain, dwi'n astudio Hanes a Gwleidyddiaeth Rhyngwladol. Pan ydych chi'n mynd allan, tynwch cash allan cyn mynd, fe bod chi ddim yn mynd â bancad chi allan ac yn ddim yn gwario arian sydd gen ti. Prynu llyfrau o law neu mynd i'r llyfrgell i'w benthyg nhw. Cael swydd rhan amser, jyst i cael refn i mewn. A jyst wneud siŵr bod chi dal yn gwneud gwaith prifysgol hefyd. Ewch i siop o bwyd mewn llefydd eitha rhaid os ydych chi'n gallu, a wnewch rhestr cyn mynd fel bod chi'n mwyn prynu pethau ydych chi'n angen.